Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. It is more blessed to receive than to give. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw ve Laˇ hoˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, awˬ baˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ chawˇ awˬ piˍ awˬ chawˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh, ca mawˬ daꞈ la ve htaꞈ g'a shiˍ ve, ha lehˬ jaˇ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui lehˬ bon uiˍ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ yaw leh bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ to chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, nyi ma ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ tehꞈ, laꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ hiˉ chi awˬ, awˬ tawˍ ehˉ hkawꞈ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le. Hpaˍ k'ai chehˇ ve, passing through, hpaˍ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ htaˇ, k'a ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui bon yehˬ lonˉ lo k'ai leh, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon ca lawˬ e ve yoˬ. Yawˇ hui g'a k'ai ve yaꞈ k'aw chi Baˍkanˍ meh ve lawˬ hk'oꞈ htaꞈ g'a hpaˍ k'ai ve yoˬ. Baˍkanˍ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ lehˬ weeping, Laˇ hoˍ hkawˇ hk'e mehˆ g'uiˬ yaꞈ la leh hawˬ ve chehˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw awˬ ha shehˆ chi hk'awꞈ awˬ teꞈ g'a te ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ nyiˇ taw hpehꞈ leh, awˬ na hpawˇ Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh, Suˇriˆ chaw uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ teˇ ha hk'aw g'a chehˇ ve, awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ la leh, te luˬ te sheˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, suhˍ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍkanˍ meh ve lawˬ hk'oꞈ chi ve htaꞈ yawˇ hui g'a hpaˍ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ yehˬ k'a teˇ maˬ maˬ maˇ heˆ k'o, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ peˆ Baˍkanˍ meh ve lawˬ hk'oꞈ hk'e leˇ ve htaꞈ g'a hpaˍ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. In the shadow of Death Valley, suh ve lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw k'oˆ a ve tawˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh ve k'a mvuh liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ lo k'ai ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ shiˉ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Baˍkanˍ lawˬ hk'oꞈ chi ve iˉ kaˆ maˇ cawˬ, shehˆ shiˍ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˉ lawˉ g'a k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e, Baˍkanˍ lawˬ hk'oꞈ htaꞈ iˉ kaˆ naˍ bawˍ duˇ aˉ piˇ ve, iˉ kaˆ cawˬ ve naˍ bawˍ maˇ heˆ. Awˉ lawˉ laˬ ve mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e, yawˇ hui duˇ aˉ ve naˍ bawˍ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh iˉ kaˆ naˍ bawˍ hpehꞈ k'ai ve, chi htaꞈ pa taw leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ choˬ kaˬ hpaˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍkanˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo duˇ taˍ ve iˉ kaˆ naˍ bawˍ htaꞈ g'a dawˬ ve, iˉ kaˆ g'a dawˬ ve pa taw leh, yawˇ hui awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo g'a k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Paw la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, suh ve teˇ nyi lo ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ ehˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw mawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hteˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai leh, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ lo ngaˬ hui gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ la ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. Hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te teh taˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ haiˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law lehˬ, yaꞈ nyi awˬ pon ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui te taˉ ve kanˉ lehˬ, raˍzaˍvaˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ ngaˬ hui k'awꞈ te tuˬ ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui duˇ taˉ ve naˍ bawˬ, ngaˬ hui te taˉ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ k'o, shu bon g'a shiˉ g'a tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a teh taˉ tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui coˇ caˇ leh te-a veuˬ. Aˉ nyi htaˇ shu te taˉ ve kanˉ htaꞈ chiˇ nyi leh, ngaˬ hui htawˇ shu te taˉ ve kanˉ aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ mawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ ve yaˇ paˍ Edward Judson chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ha lehˬ ha k'a pyawˬ pyawˬ shaꞈ shaꞈ kanˉ g'a te ve k'o, kanˉ chi teˇ maˬ awˬ pon aˉ nyi htaˇ shu hkeuꞈ ve haˍ ve mehˆ g'uiˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo te taˉ-oˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ te chehˇ ve kanˉ hkeuꞈ ve haˍ ve mehˆ g'uiˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo g'a te kaꞈ, bon maˇ g'a shiˉ maˇ g'a ve hpehꞈ law k'o, shawˉ pawˍ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon g'a shiˉ g'a tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, naˍ baꞈ shehˆ maˬ lehˬ, ngaˬ hui duˇ taˉ ve naˍ bawˬ shawˉ pawˍ k'o, shu k'awꞈ caˉ dawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ yoˬ. Laˇ hoꞈ hkawˇ cawˬ ve, teˇ co peuˬ teˇ co awˬ bon piˇ ve naˍ bawˬ hpehꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ te yaꞈ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ co peuˬ teˇ co suh hawˉ nawˬ taˍ ve hk'e ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai ve k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ laˇ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ htaꞈ co co taiˍ taiˍ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai veuˬ. Teˇ co iˉ shiˍ cehˬ ti k'o, teˇ co shaˉ caˇ ve, teˇ co suhˉ cehˬ ti k'o, teˇ co aˉ g'uiˬ ha baˬ ve k'oˆ ve tawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htawˇ shawˉ pawˍ laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon g'a shiˉ g'a tuˬ ve, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ baˬ kaˍ lawˬ hk'oˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh, iˉ kaˆ naˍ bawˍ duˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, teˇ nyi le le awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ kaˬ lo tiˉ chehˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ htawˇ, naˍ riˍ awˬ suhˉ, awˬ nyi awˬ suhˉ, ha pa awˬ suhˉ, awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ lo ngaˬ hui k'ai chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ shiˍ de iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ iˉ kaˆ duˇ taˉ, naˍ bawˍ duˇ taˉ ve pa taw leh, mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ htaꞈ hko yuˬ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi baˬ kaˍ lawˬ hk'oˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh, iˉ kaˆ naˍ bawˍ g'aˇ hteꞈ duˇ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh hpaˍ k'ai ve k'o, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ hk'e awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Prophet Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 47 htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ hk'aw tawˆ la ve g'uiˬ tuˇ teˇ maˬ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ prophet Yeˍsaˍkeˍlaˆ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh bon yehˬ hk'aw loꞈ e ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hawˉ, iˉ kaˆ lawˬ g'uiˬ tuˇ ehˉ teˇ maˬ tawˆ la leh, oˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ bon yehˬ htaꞈ htaw pawˍ a leh oˇ paˉ hpawˇ yaꞈ e ve. Hk'e te leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ g'uiˬ tuˇ chi ve htaꞈ tehˆ ve ceˇ, 280 laꞈ tehˆ peuˬ k'o, Yeˍsaˍkeˍlaˆ htaꞈ chaw k'ai tcuh ve ceˇ. 280 laꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi ve hkui mehˆ shiˍ tsuhˇ, hkui k'awˍ lehˬ tsuhˇ naˉ ve ceˇ. Teˇ pawˆ 280 loˬ k'awꞈ tehˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi ve yawˇ hkanˍ k'ai ha leh, hkui tcuhˉ k'o naˉ cawˬ ve ceˇ. Teˇ pawˆ 224 loˬ k'awꞈ tehˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi ve haˍ piˇ hpeh tsuhˇ cawˬ cehˬ nyi tsuhˇ naˉ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ awˬ g'uˇ suhˍ 280 laꞈ, 280 loˬ k'awꞈ tehˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw nyi ma peu tsuhˇ cawˬ cehˬ nyi tsuhˇ naˉ la ve pa taw leh, yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a, iˉ kaˆ g'a lawehˇ k'ai ve yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ chi teˇ maˬ oˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ Yawˇdanˍ miˬ tawˍ hkuiˬ htaꞈ hpanˍ chiˇ chi ve leh, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo e ve yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw chi ve hk'aˇ ve iˉ kaˆ, mehˬ ve iˉ kaˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw hk'a chehˇ a ve a shaꞈ hk'a teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, daꞈ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ haꞈ k'awꞈ shiˍ leh, iˉ kaˆ lawˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ lawˬ choˬ paˉ choˬ paˉ suhˆ cehˬ hk'a biˇ cawˬ ve, suhˆ shiˍ hawˆ shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve, suhˆ shiˍ hawˆ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ chaw yaˇ caˇ tuˬ hpehꞈ leh, awˬ hpaꞈ awˬ hk'e naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, lawˬ k'aˉ chi ve choˬ paˉ choˬ paˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te a ve yoˬ. Ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ ngaˇ ca chehˇ ve, pyawˬ jaˇ ve, ha lehˬ tuˬ biˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ Yeˍseˍkeˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'a dehꞈ nyi chehˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, g'uiˬ bon yehˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve g'uiˬ tuˆ ehˉ chi ve awˬ leh meuˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo loꞈ e leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ mehˍ ve hk'e le, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ pon awˬ bon piˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hpehꞈ chehˇ-aw laˇ tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chi hk'e na nyi gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw awˬ nyi chi maw maw gaˬ-oˬ kaꞈ, hkui mehˍ cuˇ hkui k'awꞈ lehˬ hk'e ceh tiˉ naˉ sheˍ law k'o, nawˬ lehˬ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ sheˍ tehꞈ, a shu awˬ to htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ loˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e le, 280 loˬ tehˆ k'ai leh, hkui mehˍ cuˇ naˉ k'awꞈ naˉ la ve iˉ kaˆ, 280 loˬ k'awꞈ caˉ tehˆ k'ai ha leh, hkui tcuhˉ k'o naˉ naˉ la ve iˉ kaˆ, 224 loˬ k'awꞈ caˉ tehˆ k'ai ha leh, nyi ma peu tsuhˇ naˉ ve iˉ kaˆ chi ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ naˉ la ve, awˬ leh meuˇ k'o, hkanˍ maˇ gaˬ, iˉ kaˆ g'a laweh ve, iˉ kaˆ hk'a loꞈ e kuiˬ hk'a gaˬ kuiˬ, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ suhˉ chehˇ kuiˬ, to nuˇ to shaˆ kaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve, hk'a jaˇ ve aˉ leh, g'uiˬ po hpehꞈ ve suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ k'awꞈ mehˍ la ve, chi ve awˬ hoꞈ awˬ haˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha maˍ piˇ ve, nawˬ hui chi hk'e g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ chi ve choˬ paˉ oˇ paˉ g'uiˬ po ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ shawˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e iˉ kaˆ maˇ mehˍ tcuh ceˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a ceh ve. Ngaˬ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi shehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ cawˬ hoˆ a ve, ngaˬ hui radio, TV aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ suhˉ ve maˍ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, shehˍ shehˍ htaˇ Liꞈ hpu k'a mui le 530 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon, awˬ bon cawˬ ve yehˬ k'a, awˬ bon cawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ tawˇ pa haˉ k'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ paˍ nyiˇ moˍ, haw loꞈ k'oˍ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui dawˇ mawˬ ve hk'e le suhˆ htawˆ a ve haw loꞈ k'oˍ maˇ heˆ. Kaˇlaˇ pui hkawˇ ship k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o teˇ bawˇ le. Nyiˇ maˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ngaˇ ca ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˇ ca ve awˇ nyi ngaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ fiˍ ve, iˉ kaˆ dawˬ peuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, haw loꞈ k'oˍ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve captain awˬ choˬ paˉ awˬ chehˇ a ve teˇ maˬ htaꞈ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve ceˇ. SOS, Save Our Soul k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ heˆ te maˍ piˇ ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ ciˉ taw laˇ k'oˆ leh lawˬ dawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ paˉ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ pfuhˇ k'oˍ yuˬ leh, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu, k'awꞈ g'awˬ tawˆ leh dawˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ moˍ chi awˬ chi ve awˬ iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'a tawˆ ve, aˉ lehꞈ mehˍ ve hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ dawˬ k'oˆ ve le k'oˆ leh, Hk'aˬ nyiˇ pawˆ iˉ kaˆ tawˍ laˇ k'oˆ leh lawˬ kaꞈ, oˇ hk'e teˇ te laˇ ve pa taw leh, nyi ma zuhˆ leh beuꞈ leh pfuhˇ k'oˍ haꞈ yuˬ leh, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu leh k'awꞈ g'awˬ tawˆ leh dawˬ haꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˍ hto mehˬ jaˇ ve iˉ kaˆ lawˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh mehˬ jaˇ ve iˉ kaˆ le k'oˆ k'o, Amazon iˉ kaˆ lawˬ lonˉ chi laˇ teˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw 200 laꞈ htiꞈ loꞈ e a ve law ceˇ. 200 laꞈ htiꞈ loꞈ e ve teˇ hk'aˇ, ngaˇ ca paˍ haw loꞈ k'o chi ve nyiˇ maˬ hpa k'ai chehˇ ve, oˇ ve hpaˇ awˬ maˇ shiˍ, chi teˇ g'aˇ awˬ shiˍ ve. Oˇ hk'e htaˇ hehꞈ, Amazon iˉ kaˆ lawˬ, Amazon iˉ kaˆ lawˬ, Atlantic laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw 200 laꞈ hpa loꞈ e chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ leh, iˉ kaˆ mehˬ ve htaꞈ g'a dawˬ ve law tehꞈ oˇ ve teˇ moˍ shiˍ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ dawˇ haꞈ nyi, Amazon iˉ kaˆ lawˬ, aˉ lehꞈ hk'aˇ jaˇ ve Atlantic laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo 200 laꞈ htiꞈ loꞈ e ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve miˬguiˬ ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haiˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ ve, aˉ nyi kaꞈ nawˬ chaw naˬ teˇ hpaˍ bon ca lawˬ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui aˉ le po kaꞈ tuˬ maˇ gaˬ, ha k'aˉ jaˇ. Saˍ laꞈ Daˍviˆ miˇ ma na shiˉ bon k'o, teˇ co htaˇ ngaˬ ve awˬ taꞈ pehˇ liꞈ hkawˇ g'a k'a puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mawꞈ k'aw shu aꞈ maˇ shuˍ. Ngaˬ maˇ tawˇ g'a, aˉ hk'aw k'awꞈ la htaˇ ngaˬ miˇ ma k'awꞈ na nyi leh, na shiˉ bon k'oˆ laˇ ve, Oˬ, nawˬ aˉ nyi g'a htoꞈ laˇ k'o ngaˬ hawˬ ve k'oˆ piˇ ve, chi hk'e ve ponˬ maˇ g'a ve, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui dawˇ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve G'uiˬsha, teˇ kaˬ le le chehˇ ve G'uiˬsha, teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui shiˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ mawˬ ve yawˇ shiˍ ve awˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ tehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve teˇ te yoˬ ceˇ. Nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha maˇ shawˍ baˬ, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Yawˇ tiˍ a ve awˬ yanˇ, yawˇ ve naˍ riˍ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui bon g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ law ve yoˬ. Bon g'a lawˬ chehˇ ve yoˬ. Kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve missionary shaˍ lonˉ Reverend William Marcus Young ve ရာဇဝင် htaꞈ ngaˬ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma heuˆ jaˇ. Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ yawˇ bon ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ hinˉ g'aˇ awˬ hinˉ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ g'a tuˬ piˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve saˍ laꞈ nyiˇ shehˆ chi g'aˇ shiˍ leh, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shawehˉ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ leh, hehˉ paˍ maꞈ yaˇ yawˇ hui htaꞈ hpeh leh, bawˇ shiˍ teˇ kuiˬ teˇ kaꞈ haw a ve, bawˆ pehˍ a te leh awˬ hk'e maꞈ yaˇ htaꞈ naˆ htaw leh, naˆ le awˉ te lehˬ mawˬ tcuh a ve, bawˆ loˬ k'oˆ leh a meꞈ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ naˆ maˇ poˆ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e te g'aꞈ chaw chi teˇ mawˬ aꞈ te luˬ te sheˆ maˇ g'a law k'oˆ leh awˬ hk'e teˇ hkui teˇ yanˇ htawnˍ hk'aw haw a ve, hehˉ paˍ ve htawnˍ hk'aw, htawnˍ hk'aw chehˇ ve oˇ teˇ haˉ, saˍ laꞈ lonˉ William Marcus ve yaˇ paˍ Harold Young, yaˇ nehˬ kaꞈ hpehꞈ leh awˬ g'aˇ g'a uiˍ jaˇ leh, htawnˍ chi aꞈ dawˆ paˆ ve ceˇ. Htawnˍ chi aꞈ dawˆ paˆ leh yawˇ hk'a peu-eˬ hpaw tawˆ e ve yoˬ. Shawˉ naꞈ hk'e gaˬ leh htawnˍ ca nyi leh, maˇ mawˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e hehˉ paˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ g'uˇ suhˍ ca law e ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ te luˬ tuˬ ve awˬ pon, yaꞈ k'aw tiˉ jaˇ kuiˬ teˇ kaˇ lo choˬ paˇ awˬ paˇ chehˇ a leh law a ve, G'uiˬsha ve chaw chi teˇ moˍ loꞈ la ve yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ naˆ htaw leh bawˆ ve, naˆ maˇ poˆ. Nawˉ mvuhˇ hpehˇ awˬ mawˬ a k'o poˆ tawˆ e ve ceˇ. Chaw htaꞈ mawˬ leh bawˆ k'o maˇ poˆ. Oˇ kaˬ lo maꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ chaw nyiˇ moˍ hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ moˍ chi awˬ anˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, kanˉ maˇ te ve teˇ moˍ hk'e cawˬ ve hk'aˬ htaˇ, raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ ve naˍ bawˍ duˇ loˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, awˬ hoˉ awˬ naˬ hu tawˆ ve naˍ bawˍ kaꞈ duˇ loˬ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve, Today's youth, tomorrow's leader. Yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ, shawˉ pawˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ kuiˬ maˇ mawˬ, Sunday school henˇ kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ, chaw mawˇ ceh deˇ. Ngaˬ hui hk'e ve chaw mawˇ peuˬ ha laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ ta k'aw lo la te tuˬ ve chaw, nawˬ a shu aꞈ hu a le. Ngaˬ yaꞈ nyi a shaꞈ 93 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Awˬ tehˬ k'o, ngaˬ ve maˇ poˍ teˬ awˬ hk'aw 93 hk'awꞈ maˇ gaˬ, 88 hk'awꞈ ceh tiˉ. 1950 hk'awꞈ hk'awꞈ, ngaˬ yaꞈ g'uˬ liꞈ ca henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ chi henˇ chi henˇ liꞈ henˇ ve hiˉ taˇ k'awˇ taˇ teˇ chi taˇ, ngaˬ awˬ hk'e awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ lo mvuh kaꞈ mvuh, yaꞈ taw a dawˇ leh, a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ k'awꞈ yawˇ a ve. Yaꞈ nyi awˬ 88 hk'awꞈ tiˉ sheˍ, ngaˬ 88 hk'awꞈ tiˉ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na, ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ hk'e 93 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. 93 hk'awꞈ 20 nyi yaꞈ nyi biˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu hk'a shuˍ le. Ngaˬ ve bon maˍ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ bvuhꞈ ve hk'e le nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ g'awˬ maˍ laˇ gaˇ. Siˉmonˍ liꞈ 84, awˬ tehˬ 6 maˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo k'ai chehˇ htaˇ, k'a ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui bon yehˬ lonˉ lo k'ai chehˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon ca loꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ hui g'a k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, baˬ kaˍ lawˬ hk'oꞈ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. Lawˬ hk'oꞈ chi ve lehˬ, teˇ pawˆ htaˇ shehˆ deꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ naˍ bawˍ duˇ taˉ ve yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ k'awꞈ hko yuˬ g'a ve naˍ bawˍ teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui duˇ taˉ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lo k'ai ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ naˍ bawˍ chi htaꞈ g'a dawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ naˍ bawˍ chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui bon g'a leh awˬ g'aˇ kaꞈ g'a leh, yawˇ hui bon htaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ, strength from strength, awˬ g'aˇ hk'oˆ awˬ g'aˇ g'a ve iˉ kaˆ g'a dawˬ leh, iˉ kaˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e le le nawˬ hui ngaˬ hui dawˬ chehˇ ve iˉ kaˆ maˇ heˆ. Awˬ pa G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ htaꞈ tehˆ leh maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Paw la ve teˇ nyi taˍ leh suh ve teˇ nyi lo hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ ehˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw mawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ loꞈ-e ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hteˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ la ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. Hpanˍ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ haiˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˉ nyi te taˉ ve kanˉ lehˬ, laˍzaˍvaˍ hpehꞈ la peuˬ. Shawˉ pawˍ ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ lehˬ, faˉ taˍ sheˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Shu awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te ve awˬ ceuˬ lehˬ, shawˉ pawˍ k'o shu awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, shu awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a teh taˉ tuˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui coˇ caˇ leh te-a veuˬ. Aˉ nyi htaˇ shu te taˉ ve kanˉ htaꞈ chiˇ nyi leh, ngaˬ hui htawˇ shu te taˉ ve kanˉ aꞈ kehˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui duˇ taˉ ve naˍ bawˬ shawˉ pawˍ k'o, shu k'awꞈ caˉ dawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ co peuˬ teˇ co awˬ bon piˇ ve naˍ bawˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Eˍdenˍ hko hk'aw lo Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ te yaꞈ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ co peuˬ teˇ co suh hawˉ nawˬ taˍ ve hk'e ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ laˇ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ htaꞈ co co taiˍ taiˍ g'a ponˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te-a veuˬ. Teˇ co iˉ shiˍ cehˬ ti k'o, teˇ co iˉ shiˍ shaˉ caˇ ve, teˇ co suhˉ cehˬ ti k'o, teˇ co aˉ g'uiˬ ha baˬ ve k'oˆ ve tawˇ hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ co chaw yaˇ hui awˬ pon yaꞈ nyi chehˇ veuˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, suhˉ cehˬ te-a veuˬ, iˉ shiˍ cehˬ te-a veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ, teˇ nyi le le awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ taˍ ve htawˇ, awˬ yaˇ awˬ suhˉ, awˬ nyi awˬ suhˉ, ha pa awˬ suhˉ, awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ lo ngaˬ hui hpaˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Shehˆ shiˍ de hk'aw lo iˉ kaˆ naˍ bawˬ duˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ co chaw awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te veuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh hpanˍ k'ai ve k'o, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ hk'e awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e maˇ ceh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui la taˍ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ.